Look at Anne, sut ti ebyn hyn? Iawn, diolch. Shwmae, Alun. Da, iawn. O'n i'n clywed bod chdi'n dathlu penblwydd go arbennig, penblwydd hapus i ti. Diolch yn fawr, ie. Da, iawn. Neis gallu gweld teulu y penblwydd yma, ddim fel llynedd. Wel, hollol, de, oedd ni'n y clo trwm llynedd. Ond oli am y pethau di llacio dipyn bach. Diolch i ti am wneud y cyfweliad bach yma ar gyfer yn gwasanaeth Cymorth Cristnogol, bore dy Sul. Felly, na i lichio am falle gwestiwn ata ti. Wythnos nesa yma, wythnos Cymorth Cristnogol. A dwi'n gofyn, ydych chi'n canolbwyntio ar unrhyw brosiect arbennig neu sut ydych chi'n gweithredu gan yn bod ni mewn rhyw fath o glo ysgafn o hyd? Ie, yeah, well, yeah, diolch yn fawr am y cyfweliad a diolch o flaen llaw unwaith yr eto i Ebenezer am gyfnogi Cymorth Cysnogol. Mae'n anodd coelio nad i fod hi'n fus mai yn barod a mae'n wythnos Cymorth Cysnogol arall. Yeah, dechrau disil, y rhedeg tan disil nesaf wedyn ni. So'r ffocws eleni, Alun, a aelodau Ebenezer, yw prosiectau ynghenia. So bob blwyddyn, bych chi'n gweld yn adnoddau wythnos Cymorth Cysnogol, bod yna ffocws penodol a leni cymunedau Cenia, a BSU Cenia, cwbl o flynyddoedd yn ôl. Newid hinsawdd yw'r pwnc mawr. Wrth gwrs, ni'n byw yng nghanol pandemig, sydd yn crisis real, sydd wedi effeithio ar ein gwaith ni a cymunedau draws y byd. Mm. Wrth gwrs, ni hefyd yn byw mewn crisis arall yn y dim, a bydd y crisis yma dal yn bodoli yn y byd ôl Covid, sef newid hinsawdd. Yeah. Felly, yn adnoddau yr wythnos, wythnos Cymru Cysnogol eleni, fyddwch chi'n cwrdd â pobl fel Rose, pobl fel Florence, sydd yn byw ar y ffrynt lain, os lyciwch chi, y brwydr yn erbyn newid hinsawdd. A'r ffocws yw adeiladu cronfeydd dŵr mwy a gwell i cymunedau'n dwyrain Cenia, lle mae cronfeydd dŵr nhw wedi sychu fyny. A o gael cronfeydd dŵr newydd a gwell a dŵr glân, y newid byd mae hynny yn cael i bobl. Dŵr ar gyfer tyfu cnydau, er mwyn gallu gwerthu'r cnydau yn yr arfachnadoedd i wneud elw. Dŵr ar step neu drws nhw, fel nad oes rhaid i pobl fel Rose, sydd yn fam gi, sydd yn 80 mlynedd oed, gerdded hyd at 6 awr y dydd i hel dŵr. Dŵr ar step neu drws, er mwyn i plant gallu mynd i'r ysgol yn lle gorfod cerdded pellteroedd i nôl dŵr. Felly dyna'w ffocws yr apel eleni. Ie, diolch i ti. Be dwi'n licio am Cymorth Cristnogol ydy o ddim yn unig yn codi arian, ond bod yr elusen yn addysgu ni ac yn tynnu'n sylw ni am yr anghenion. Oherwydd ar y cyfan, da ni'n freintiedig iawn yng Ngwledydd Prydain, hefo adnoddau naturiol, da ni'n cymryd mor ganiatal. Ond mae Cymorth Cristnogol yn deiaru y casglu arian mewn prosiectau fel rhain yn Ceniag yn dweud, hei, dyma di'r angen, dyma di'r argyfwng, a dyma lle mae charian chi yn mynd. Cwestiwn arall i ti, pa adnoddau sydd ganddo chi i ni fel eglwysi ar gyfer wythnos Cymorth Cysnogol? Ie, yeah, wrth gwrs, achos fel elusen, da ni'n gofyn i'n cefnogwyr ni i wneud tri peth, sef rhoi arian, a dwi'n dweud sori am ddweud hynny, dyn ni angen arian i redeg y prosiect yma, rhoi, ond hefyd i weithredu yn wleidyddol, so mae yna ddeiseb ar gael ar-lein i yrwyddo yn galw ar ein llywodraeth ni, ar G7, i weithredu ar frys, yn erbyn newid hinsawdd, a wrth gwrs, da ni gofyn i cefnogwyr ni i weddio hefyd, a dyna pam bod yr adnoddau ni'n paratoi i eglwysu, i addoli, i fyfyrio, i weddio dros y pethau yma mor bwysig. Felly mae yna drefn gwasanaeth dwyieithog wedi'i baratoi, mae emyn
newydd sbon Gymraeg, hen eiriau, ond tôn newydd, wedi cael ei sgwennu gan Meilir Geraint. Mae yna wyddiau wedi cael ei paratoi, a mae'r elfen yna o weithredu a'r ddeiseb hefyd wedi cael ei paratoi ar gyfer eglwysi Cymraeg yn benodol. Diolch i ti, dwi'n siŵr gallwn ni fel Eglwys Ebenezer wneud y tri pheth yna. A falla gallwn ni fynd chydig yn ddyfnach i'n pocedi fel Eglwys Eleni, oherwydd bod yn gwariant ni wedi bod yn llai yn ystod y flwyddyn, ac y dylai ni allu neilltu o mwy o arian tuag at Cymorth Cristnogol wrth i ni weld yr angen. A mi fyddwn ni'n sicr yn y gwasanaeth yn defnyddio yr adnoddau Cymraeg gwych mae Cymorth Cristnogol yn ei paratoi, a nifer o aelodau yn cymryd rhan. A diolch i Cymorth Cristnogol am yr adnoddau Cymraeg, swmpus sy'n cael ei paratoi ar yn cyfer ni. Mae werth i'r eglwysi gyd edrych arnyn nhw a'i defnyddio nhw. Un cwestiwn i gloi y cyfweliad bach yma. Da ni eisiau gweddio, oedd ti'n annog ni weddio rwan. Os na rhywbeth yn arbennig yr hoffet i griw Ebenezer i weddio dros dyn nhw? Ie, wrth gwrs, a diolch am eich gweddio chi yna fe. Gweddio dros y tîm yma yng Nghymru, Cymru Cysnogol Cymru, mae Mari McNeil yn ôl o'i chyfnod mymoleth, felly mae hi yn ail gymryd yn ei rôl fel pennaeth Cymru Cysnogol Cymru, a dwi'n mynd ôl i'n hen roli fel swyddog ysgogi eglwysi a chodi arian. Felly gweddio dros ni fel tîm wrth i ni gydweithio. Gweddio dros ein partneried ni ar draws y byd. Wel, chi mae'r sreion o India am ddiweddar yn arswydus yn y di. Wel, mae dan ni partneried yn gweithio ar llawr glad yn India gyda cymunedau bregus India. Yeah. Felly wrth i'r pandemig yma mewn ffordd falle taweli yma yng Nghymru, wel, mae'n mynd o ddrwg i waith mewn gwledydd arall, felly cofiwch am y gwledydd hynny, am partneriaid ni, am staff ni, sy'n gweithio yn y gwledydd yna. A wrth i ni fyfyrio a meddwl am bobl fel Florence a Rose y wythnos yma, gweddiwch amdanyn nhw yn benodol a'u cymunedau nhw. A gweddio hefyd, sori, mae da i restr hir o bethau allan ni wyddio dros. Gweddio dros ein arweinwyr gwleidyddol ni yn y fe. Achos, chwod, problem gwleidyddol mewn ffordd yw tlodi. Dylse yr un person fod yn byw mewn tlodi. Felly mae angen gweddio dros ein arweinwyr gwleidyddol ni. Bod eu penderfyniadau nhw, eu dewisiadau nhw, y deddfen ni yma yn y gorllewin neu yn gogledd y byd fel y petai, yn rhai cyfiawn, yn rhai sydd o blaid ein brodyr a'n chwiorydd trotaf ar draws y byd. Diolch i ti, Cynan. Yn sicr mi fyddwn ni yn Ebenezer ac yn ymcwr gweddi, ac yn bersonol hefyd yn gweddio dros yr pwyntiau wyt ti wedi wneud. A hefo hynny, gai ddiolch i ti am y cyfweliad. A diolch o galon ar ran Eglwys Ebenezer a Geglwysi Cristnogol ar hyd a lled Cymru am eich gwaith pwysig ac effeithiol fel tîm Cymorth Cristnogol. A bob endith i'r dyfodol, i ti a'r teulu ac hefyd i waith yr Lysen. Diolch yn fawr. Agor di ein llygaid ar glwyd i weld angen mawr y byd, gweld y gofyn sy'n ein hymyl, gweld y dioddef draw o hyd. Maddau i ni bob dall i ne,
sydd yn rhwystro grym dyras. Ar anghoffwyd sy'n ein lleddi, wrth fwynhau ein bywyd bras. Agor di ein meddwl ar glwydd, er mwyn dirnad beth sy'n bod. Gweld beth sy'n achosi cynni, ag o fideau sydd i ddod. Disgyn dderbyn cyfrifoldeb, a mae'n rhan o sy'n marfau. Maddau i ni os anghofion, gyflwr yr anghenis rai. Wo, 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 wo. Agor di ein calon ar glwydd, a gwna ni yn gyson hael. O perffeithia ein trefniadau, fel y llwydd ond yn ei ffael. Rown y nawr ein diolch i ti am y roddion ddaw o hyd. Dan dy fenydd daw helio ni, a llawenydd i'r holl fyd. Rown y nawr ein diolch i ti am y rhoddion ddaw o hyd. Dan dy fendith daw helio ni, a llawenydd i'r holl.